mahānaddhayamahi bhūtesu Saṅghātajāmaṃsaṃ nihāro atthi atthi majjhaṃ vahakaṃ hadayaṃ dakkhinaṃ kilomakaṃ payakaṃ pubbabhasaṃ antaṃ antaguṇaṃ aturiyaṃ karīsaṃ pattaṃ simahaṃ pubbo lohitaṃ seto medo āsavusā kheḷo saṅkhiḷikārasi kā muttaṃ muttake mutalaṃ kampetvā tuñcahākāraṃ arā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Kāyo paṭhaviṃ adhisessati chando apetaviññāṇaṃ niratthaṃ va karīhi karaṃ. Purenti saṅkaraṃ evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu sabbe pūrentu saṅkap